$3 fydd hynna. Wel, mae hynny'n gael ei wneud am barn ni. Oh, sorry, Paroli Pendleton, ond mi o'na gosta ychwanegol. Ro'r rhai o dysteiniau personol ni, angen i sgwrio ar garag. Dwi'n yma! Hei, 4 o'r gloch. Sy'n angen holi yn gallu gadael o'r ysgol eto heddiw yma. Ond Tracy Candler, lle ma dy fannas di? Di da hen lord yn ymwely. Hello, Mr Piggleton. A ti. Hello, Mr Piggleton. Mam. Plant, di gwirionedd ymlaen efo Corny Collins na. Rascal! Dwi'n yn iawn, dwi'n siarad efo pobl liw ma. O, paid bod yn wirion, mewn lliw teledu, iawn. A Linc, paid â hawlio'r camera, ti ddim yn Elvis eto. Amber, ia mam, hawlio'r camera. Ia mam. A ti, Mr Collins, dim o'r sŵn Detroit na heddiw. Sgyn ti rhywbeth yn erbyn Connie Francis? Mae'r plant sy'n gwylio ni hefyd yma wythnos, am ti i gael? Plant ydyn nhw Corey. Dyna pam fod rhaid i ni eu harwain ar hyd y llwybr cul gwyn. Ti'n deall? Amber, mae gen i rhywbeth i ti. O fi oedd yn meddwl cael ein bod ni'n canu reit selog. Ella dylen ni wneud o'n swyddogol. O, Linc, dwi'n bod yn lyfr y cyngor. Dyna neis. A mae'n rhywbeth o'n wallt i. Na, cadwch chi fwy personol i'r camera, a da ni nôl mewn 5, 4. Rwan hogia genod, peidiwch anghofio am ein extravaganza bryd oriau cyntaf ar ben y chweched. Mi fyddwn yn fyw yn neuadd newydd Baltimore yn darlledu ledled y wlad. Mi fydd Scout and Talent yno o bob cwrdd i recordio mawr, a nodwyr y noson neb llai na'n Hairspray Ultra Clutch ni. Felly, dewch i ni fawr i a llyfr cadeirydd Milla Harry a Spritzer. Mae Ultra Clutch yn fath o ddod â chi i sylw'r genedl. Ein hawr fawr! Mi fyddwn hefyd yn coroni eich dewis chi ar gyfer Miss Hairspray ifanc 1962. Fy awr yn fawr i... Wel, na, hogan o Landeg. Dyna. Mae hi'n ddel, am o'n i. Ond fe dydi di dawnsio. Clomen bach, goman. O, na! Dwi'n mynd i farw sbia! Edrych so bod dwi'n cyfan o'i clacu. Haia pawb! Cofiwch wylio Mam a Fi, dyddiau nesaf ar diwrnod Mam a Merch. A hoffwn i bod yn eich rhestru ifanc chi. Cofiwch, y pleidlais gen chi i mi, y pleidlais i mi. Wel, am haplu fan disgo, Amber. A sôn am disgo ar ein disgo, mi fydd ein Brenda fach a geithus esgeulus ni yn gadael am sbel. Am faint sydd wedi ffwrdd, Brenda? Am 9 mis. Wel, mae'n ymddangos bod gen i le ei pob yn yr un mor amgeithus, ond ella ddim cweit mor esgeulus. Ti eisiau bod yn un o'r criw gorau dre? Slinger ysgol o'r eto lawr i orsaf Dyfri, Pleser, ti yn gweliad. Oh my gosh! Oh my gosh! Breuddwyd fy mywyd! Fy mywyd! Rhaid i mi fynd am gweliad! Rhaid i mi! Dyna ddigon ar hynna! Sa neb yn cywel am fi, fydd na ddim chwarae triwart yn y hwn. Ond Mrs Turner... Penny! Sy'n neud dy fam bod isio chi? Ydy! Well i fi brysio! O, Mrs Turner! O, Tracy! Ww, ar y deg! Haia genod, wel, ydych chi'n cael y llwyth mewn o bwnc o'i ffrwydrol, maen nhw'n mynd fel bom. Sut mae fe nhw'n siŵr? Daw paid nhw'n chdi ddim donio! Dad, fory dwi'n mynd am cyfweliad dawnsio i sioe deledu. A rhaid chdi wneud yn well na hynna i ddeud fi yma. Sa neb yn gweld am. A beth ddeitha chi am bacon i'r gwallt ac yn Jezebel yma? Ti rili o'r piniau. Mae hyd yn oed gwraig yr arlywydd Jackie B. Kennedy yn wacom i'r gwallt. Ond ti'n orau i'r arlywydd, wyt ti. Mae'n ti'n ffitio'r gwallt na'n dragywydd a gallu chadw ar ôl ysgol eto heddiw yma. Wilbur, siarada efo hi. Enod fel Tracy, pobl fel ni. Dyn nhw'n rhoi ni ar teledu ond i chwerthin ar y penna ni. Ti'n dallt? Tracy, y peth teledu yma, ti wir isio? Dyna mreuddwyd i dad. Felly, dos amdani, dyma America pwt, rhaid i ti feddwl yn fawr i fod yn fawr. Nid bod yn fawr ydy'r broblem, Wilbur. Pan o'n i dy oed. Oh, roedd fy rhieni yn credu at mae'n debyg i ffwrdd i'r syrcas. Ond dwedas i na, dyna beth dach chi isio. Mae gen i breuddwydion fy hun. Ro'n i'n breuddwydio a addo cadwyn o siopa ledled y byd. Oce, dim ond un sgen i ar y byd, ond os allai cadw gwynt o fy whoopee cushion sofa, na digon o sŵn i byd i gyd gael. Dilynad y mreuddwyd Hwsan, mi ges i fy mreuddwyd i. Iawn! Go on. Na ti'n mynd helpu yma! Diolch, Dad! Tracy! Sydd yn dol, ma. Mae gen i fasgeidiad o olchi, a mae fy milsen colli pwysau, colli pethau. Mam, dwi eisiau bod yn enwog. Ti'n meddwl bod ni wedi dymuno treulio fy oes yn golchi a smwdio'r dillad i bobl eraill? Na, mae'n siŵr. O'n i eisiau cynllunio nhw. O'n i'n meddwl swn i'r peth mwyaf mewn browser. Dipyn o farus. Rwan, dechrau. Wel, fi fod gwir siŵr bod i'n pobl cyn ti'n ôl i. Fes i ddim yn wahardd ni'n cael gwrando ar music dion. O, watcha di'n heddlu ffeindio dy radd. Oedd y ffasiwn gwir i chdi. Amber, mi oedd dy ddawnsio di'n ofnadwy heddiw. Dwi'n barod i wneud celwydd, twyllo a dwi'n colon Miss Hairspray ti. Ond mae'n rhaid i chdi weithio efo fi. Rwan, gan i weld y clori. O, paid ni fel na ma'n Un dydd chdi, ia, golch di gwir edna. Fydda di'n marw. Na, fydda di'n gweithio. Paid ateb yn ôl! Paid ti at dynnu groes i fi. Paid ti am meddwl am funud mynd i'r cyfweliad na. Please! Na! Mam! Stop! Dwi'n bod mor dda. Paid! Dydw i ddim yn blentyn bach. Na! Ti am gael chwarae teg. Please! O, mami, please. Please, cau dy geg. Stop, paid na, please. Stop, paid. diwrnod arall yn ystafell warchod. Stafell warchod? Be am rhywbeth o chwarae teg i rywun sy'n trio ffitio mewn? Alla bys yn well i ti beidio trio mor galed. Sori, ti am y bron bob tro dwi a ti byth yn cwyno. O, dyma i dwi. Dyma beth ffordd i yn cwyno. Gilbert! A dyna sy'n dwi. Hei, mae'r step yna'n slick. Alla dyna sy'n fwy o beth wedi i bos dwi. Ond i ni beidio rei taw ar y tona. Dyma rhywbeth beth bach i ddangos fi i ddweud. Sima, fel dwi di Seaweed J Stubbs. Beth dyna ti, Cyw? Fi di T C T Clark. Ddim yn rhywbeth am yna. Does na'm diag mwyn yn ystafell yma. Mae'r stafell warchod fel yna. Be di'r camera? O, hwn! Dyma ddangos o face to place. Handi iawn i ddefnyddio nhw. Flippin' heck! Dwi ddim yn sylweddoli pwy ti. Ti'n dawnsio cyn yn idro. Wrth i ddod dangos y clwy'n allan. Dy fam di, di Mabel Magake, y DJ. Dydd yn idro dwi'n gorau, so ni'n licio dydd yn idro bob dydd. Mae hi'n tynnu. Mae Connie Collins yn arfer dawns chweched nos fory. Petai ma'n ymweld i'n dawnsio fan hyn efo chdi. Ella bys ma'n rhoi lle mae'n rhoi sioe. Sa di mae'n gallu gwneud neu pethau nawr di ar yn newyddion ni. Felly sut ti'n teimlo bod stafell warchod yma? Dwi'n hogan nhw sydd hefyd cael ei chosbi. Gwenyn, chwerthin a draws yn ystafell warchod. Tracy Tyrfa, mi gyd i'n rhofio mynd i'r coleg. Dwi'n defnyddi addysg arbennig efo'r gwahilion eraill yma. Dim coleg! Lle ydych chi'n mynd ar ôl addysg arbennig? I'r Senedd. Reit, pawb barod i orffen? Gwych. Thank you. Wel, gadewch i mi groesawu aelod newydd y cyngor, Miss Tracy Turnblad. Tyrd at yr hen ffôn i'n deud allan wrth o'n Trace. Wel, dwi'n mynd i Ysgol Parc Patterson, dwi'n gwylio'ch rhaglen chi, ac yn neud dim byd arall o gwbl. Hefyd, hoffwn i fod yn ferch gyntaf arlywydd, Reno Cat. Rhaid feddwl yn fawr i fod yn fawr. A petai ti'n arlywydd am y diwrnod, beth at ti'n neud gyntaf? Wel, gwneud pob dim yn ddig yn igro. Bydd eich meddwl plant gen i ni ymgeisydd newydd ar gyfer Miss Hesper ifanc? Na oes. Chi ddim bod yn Miss Hesper. Ni di fersiwn cyn mynd ar ddiet, a fi di fersiwn ar ôl mynd ar ddiet, a hwn di fersiwn sen pob tro. Amdan ti'n ges. Felly dyn o'n allan o'r Trace, sut hoffet ti o ein gwlad i cynnig can jyst i chi? Faswn i. Faswn i. Na, chi ddim yn, achos mae pawb yn gwybod bob tro mae'n canu, mae'n canu i mi, a dim ond i mi. Felly dyma ein Elvis bach newydd ni, Mr Lane Clark, yn canu ei daith ôl o'r dig uchel, It Takes Two. Mam! Gan ddynion mae'r hawliau, nid oes neb ar wlad i ni. Milwaith fyddai rhannu yw un a dynes, du a gwyn. Am hynny arhosaf hyd nes penderfynu. Mod i'n siŵr o garu, a thithau'n siŵr o caru, gael cael dau gariad, ai, ai, ai. Dyw'r brenin yn neb heb gael cefnogaeth a ddwraig, a dlawd i tywysog heb fod rhywun yn fynd o'i blaen. A felly fy nghariad i naw heddau ti a fi. Byddaf i yn brenin o ti, a chithau gerddor rhyngom ni, a cael dau gariad, ai, ai. Mewn amser ots a gwyddar yn y dyddiau cyntaf un, Romeo a Juliet fel dau gariad ynghyd. Mae'n rhaid cael dau mewn tango, pan mae tango yn chwarae plant. A hwn yn dawnsio gyda'r band taro sant. Culhwch ag Olwen ers y dyddiau cyntaf un, Dŵr amdanat gyda'r nos drosodd ar hyd. O tipyn a efon ti a fi. Byddaf i yn brenin o ti, a chithau'n gerddor rhyngom ni, a dyfod mae y ddinas, a chithau'n wraig byddai, a gael dau gariad, nai cael dau, nai cael dau gariad, nai cael dau. O, dyn yn... dyn yn micro. Come here, bach. Sydd yn rhoi ar y geg a'r gwefusau ar agor o bosib. Ydych chi, nid dyma beth mae autocrat eisiau i'w hynny. Mae hi groedd y merched tew yn ei hesbryd hefyd. Mrs Von Tussle, sut ydych chi am ddweud gyda hyn? Dwi am ddechrau drwy roi sac iddo fo. Wydrych chi'n disgwyl y Tony Collins o'r Siôn, Tony Collins. Pam? Maen nhw'n neud o hyd ar Mr Spritzer, er mwyn cadw'ch gynulleidfa, mae rhaid i chi gadw efo'r oes. Mae'r sioe yn iawn fel mae hi. Dyma Tracy fe fan cychwyn yn unig. Mae'n syniadau gwych sy'n mynd y sioe mewn fwy fodern. Mae gen i cyn heddiw ymlaen. Oes yna unrhyw le i ni orfod hwnna? Mae yna wely yn fy swyddfa i. Felly, mae gen ti syniadau newydd oes, ac oedd mynd tu ôl i nghefn i roed y community talent ar y sioe yna'n un ohonyn nhw. Siwr ddiw fel Yn hen bryd i ni plant ar y sioe sy'n debyg i'r plant sy'n gwylio'r sioe yma. Dim tra dwi'n gynhyrchu. Wel, o'n i'n meddwl i'n hynny a dwi i'n enwi fyd. Wyt ti'n ddygadwch di, Colin? Ti'n meddwl ni fel yna? Ar y llaw arall, dwi'n rhywbeth nad yn gallu gyda sioe siarad arall. Nefoedd fawr, beth ddywed hwn, cofia di mai fi sy'n dal y pwrs, hynna wn, am nawr mae ganol cynllun arall eto i fi. Erthyn wrthyn y ben a gwybod sy'n rhaid rhaid i'n cadw safonau rhaid i ni fwynhau. Ond dwi'n hoffi Sammy Davies, mae'n uchel ac yn os ai rhyfel rhwng nhw, rhyfel a rhaid ni fel neb a gwir. Boddin o da. Ia, dwi'n siŵr mae Tracy gwerthfawrogi pleidlais chi dros Miss Hairspray ifanc. Yndi. Am yn caru chi yn fawr iawn hefyd. Pwy bynnag ydach chi. Daw hwyl! O, mae hyn yn het. Helo! Helo? Be dwi'n wisgo? Bedog, stau, slippers. Be ydach chi'n wisgo? Ron? Waris ti fi? Do, gwrs o'r teledu orau i mi. Felly, ti'n yn flin? Blin? Sut fe gwi fod yn blin? Sa swn i ond yn gwybod bod y mabi dwi'n unio ar y ffasiwn sioe swn i'n dweud na. Si, Stella, i fod yn aelod yr un ydych chi isio. Emma. A, meddwl bod hwnna'n cariad. Mi o'n i, dwi'n bod yn dy dilyn di. Ond mae rhaid i ni gael sgwrs am crooners. Fe dwi'n ddysgu dipyn go fel o esiampl Miss Debbie Reynolds. O, mae'n eto. Helo? Ia, Tracy Turnbull yn siarad. Helo, Mr Pinky. Yeah, Mr Pinky! Mr Pinky! Mr Pinky sôn as sylweddol. I ganlyniadol i ferched lawr enw. Mr Pinky yna! Da chi eisiau gwerthfawrogi i fel llais ac eilun eich ffasiwn? Be di eilun? Anrhydedd yn wir, ond mae'n ddrwg gen i. Rhaid i bob busnes fynd drwy'n law asiant. Fyddwn ni wrth ein bodd. Fyddwn ni'n mynd am chwiliad, Mr Pinky. Hwyl! Asiant? O, ni'n meddwl yn asiant. O, be o'n beini bach clem? O'r fel. Mam, mae yna fyd mor gwych allan o fama. Nawn ni ddim allan o. Pan mae pethau'n mynd yn anodd, mae pob merch angen i mam. Mi o'n i. A mi fyddai reit wrth dy ymyl di, os na dyna ti isio no. A gyda'i gilydd fe cyfrannu i'r top. Iawn, fe dwi'n ei wneud hynny dros y ffôn. Dwi'n gadael ti ar y nam i cael ei sawl dros y tân. Hei mama, gweld i hain, mae'r hain dawnsio i i'r newydd tai. Hei mama, dilyn fi, cadw o'r orau te dawnsian fi. Yma hoff am rannu gorffennol, dweud helo wrth dweud y galon. Dewch i fewn i dawel fargen. Tracy? Tracy? Wow, ti'n ddel pan ti'n anymwybodol. Oh, get away, Blake. Whoa. ffordd o pethau. Dwi wedi cynnig. Mae'r nyrs yn sâl, ond mae'n chwerthin jyst hyd. Roedd got yn bwys. A fi gwr. O na. Mae mor ofalus. O, ddim yn ffrind i si fi. Sut ti? Sut ti'n meddwl? Dwi'n am cael fy llorio o flaen yr ysgol gyfa. Hei, Dries, o'n i brynu ti ddim yn well. Mae mam yn cynnal parti yn y siop i'r gwerth ffordd i gogledd. Ti eisiau dod i weld? Dwi'n gwaith yn teimlo dda. Hei, dwi'n gwaith. Pwy sy'n neud? Dwi'n cael y ffordd i gogledd yn dda. Mae'n poeni was, mae'n cwl. Mae'n mor cwl. Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod i'n adnabod di yn dechrau'r antur fawr. Dwi'n meddwl bod i'n hyn. Dwi'n meddwl fi. Mae'n mor cwl. Wel, chi'n teimlo mewn o ffrindiau, os dydy pawb ddim. Un diwrnod y mis. Dyna ni ddim yn sgwrsio, na ddim o'i ddawnsio. amdano ti tu ôl i Siabit. Pa mor nes ti mynd ar bus ffordd y gogledd? Felly dyna beth sy'n teimlo mewn car newydd. Mae'n cael hwyl. Tyrd, ni dim am. Amber! Os da ni'n mynd i cyffwrdd yna ti? Wel, wel, dyma ti fel yma. Mi mae eisiau ti'n dod yn y gar bach newydd, felly nes i fod a dod i'n bryd ni. Mega Cake, wyt ti'n llygnu penna'r plant ma. Dim ond dawnsio ma nhw. Ia, dim ond dawnsio. Ych, mi ddylwn i'n bod wedi gwybod os ti'n ganol y cawl ma. Aw, Tracy chdi wedyn. Wel, mae'r y plant o'na nhw. Mam, beth ti'n neud mam? Wel, ges i'r ysasydyn am giwiar o waffles, felly mi oeddwn i draw i Lexi cael ei rwbi dros ffordd. O, helo, bawb. Mam, Tracy dwi. O, felly dy epiw di ydi honna. Esgusodwch chi? Da chi'ch dwy yn braf pendant, mae'n un peth ydi ci a'i gynffon. Tracy, cariad, dal e waffles, mam. Dwi, Pansi, rhywun am giwiar o waffles. Dyna ble mae Gwyn i fewn i fyma. Mi fyddwn ni'n sybu. O, ti'n Amber, i ni gael mynd yn ôl i ochr iawn y dre. Os ydy'n ceir hi'n dal yna. Wyt ti'n dod, Link? Am y te, iawn i'r bobl yma. Am y te. LinkedIn. LinkedIn! Am y dos. Beth gwyddodd i'n llipyn nesaf gen y senti mewn cariad yn ôl? Mam tyrd a chroeso. Daw da gen i mo! Ydy pobl wedi iddo? Na, dim ond mwy agri. O'n i sy'n gallu ni newid yma. Petai'r plant yn gweld ni dawnsio ei gilydd ar y teledu. Ac os ydyn nhw'n sylweddoli nad ydyn ni mor wahanol â hynny. Jyst i siawns i'ch dad yn ei. Ti'n dweud bysa ti a Link yn barod i ddawnsio fel ni ar ddydd y Negro? Na. Dydyn ni ddim yn mynd i ddawnsio ar ddydd y Negro. Da chi'n mynd i ddawnsio ar ddydd y Gwyn. Mae bob dydd yn ddydd y Gwyn. Rhaid ti fod fi'n penodol na hyn. Fi ffordd ein digon penodol. Meddwl, mae diwrnod mam a merch. Mrs Mega Cake, da chi'n gweithio i'r orsaf. Allan nhw ddim eich cael chi a cael y bach o yma. A cyn bod i chi'ch dweud o'r orsaf trwyddwy, bydden ni gyd yn rhydd i dawnsio efo'n gilydd. Ydy pethau ddim yn hawdd o hynny. Beth os ydyn nhw'n dal yn heddlu? Os rhywun yn gallu cael ei anafu? Yna mi gerddwn ni gyd allan efo'n gilydd. Fi, Luke, ac allan allan ni'n perswadio eraill. Heb ddawns yw'r sgyn nhw'n sioe. Am benderfyniad. Mae gen eich ferch welediad. Wel, da ni'n siarad dysgu i wneud. Dysgu iawn. A pwy newid cywir. Tracy, fedri ddim gwneud hyn. Mi gyd i dy hawl sioe saff i ti. Dyna pam da ni am wneud hyn efo'n gilydd. Dwi'n ddim. Ond ti'n mynd meddwl bod hiliaeth yn anghywir? Ond dwi'n mynd i'r bobl yma. Ond dydy bod nhw ar y teledu neu beidio ddim yn mynd i gael cytundeb recordio i ni. Na, mi ddod fyny allan yn ddwy. Tracy, mi nhw'n dawnsio canu ar y sioe am 2 blynedd yn disgwyl iddo arwain at bethau gwell. Nos Sadwrn wedi bod dim i ni. Dwi ddim am ddimethu o gwbl. Tyd, dwi'n mynd yma, rhaid i chdi ddod. Na, dwi eisiau gwneud hyn. A dylai ti dda hefyd, dyma sy'n iawn. Link, aros, please. Sorry. Ond ti a fi, ni, ond ni'n dechrau meddwl... I a fi na hefyd. Mae pethau wedi gymhleth. Rhaid i cael. Sorry, Tracy. O, na. Sut allwn ni feddwl byddai Link Larkin yn edrych ddwywaith ar rhywun fel fi? O, pam y ddim? Ti'n ennill fel? Mae ni Eddie Fisher unwaith eto. Paid â herian, mam. Dwi'n ddim yn ei licio fo. Dwi wedi teimlo fel hyn o'r blaen. Mi o'n i. Yr amser iddo. Dwi siŵr o dod i gysgu amdano chdi hefyd. Ond, tydi hogia ddim y peth calla. Dwi siŵr o ddati oed sy'n rhaid fod ni. Rhaid i ti wneud hefyd. Ti'n fam i mi. Dwi yn fwy na mam i chdi. Rydw i'n ynas o cariad a da ni'n dall bethau fel hyn. Ond Tracy, ella fod o'n iawn. Be am ddeddf di? Os ni ddim ar sioe heblaw am si. Na, rhaid cael y bwyd. Da ni ennill chi. Iawn. Dyma sut nawn ni bethau. Fory, dewch at mama. A chwiorydd. Gwnewch arwyddion. Ia, a efo Eiran ni. Gewch chi a Canys fach gerdded i fewn i gyntaf. Bydd mama fi reit Esgusoda fi! Sorry, Tracy, tha neb ddeud i byd amdana fi yn mynd ar y teledu. O, sorry, mi rai fi mynd ar y teledu. Pwy sydd yn oes ar hyn? Pwy sydd yn gwneud ddim dewis dy ffawr? Drych arna i. Dwi ar TV. O, Miss Mega Cake, da chi'n seren. Dim ond gwraig sy'n gyffredin o faint anferthol dwi. Mr Timbach, so lot gennych chi wedi Gymraeg yn Americanes nobl nag ydy? Na, siŵr. Dwi'n meddwl amdani fel plastic crowd. Ie. Digon o le. Rwan, gwrando arna i. Ai blynyddoedd nôl o'n i'n union fel ti. Pryd na bydda neb yn sylwi arna i. Gwallt yn brown a blech a neb yn malio da. Neu cuddio'n yn y gornel pryd na neb yn holi pam. Neb na'i hisu trwy glamp o ddynes fawr. Mi wedd rhaid i ti a tro er ugain nawr. Rhaid i ti gofio fod y byd yn o hoff o ferched mawr. A dyna yw'r gwirionedd ac yn ddiweddar nawr. Lle mae yna tendid, mwy o gwbl ar ei bryd paid bod yn hir. Bydd o'n rhoi bwyd o ddeud soffed, rhan las yn ddefod ac o ddiwedd. Rwy'n gweithio hawl iawn hefyd, heddiw a beth i ma os gen i yn gwylio. Dwi'n os gen i fe ddywed y bore na. Pwyso, pwyso, pwy. A ydy nos yn ymweld yn iawn. A felly yna wrth i cyfan iawn. Dewis cyfrif wyth i dathlu o hyd, a mi na brynu yn i Ers i mi ddarn o gael actually, mae unrhyw un sy'n torri trwy yn o i mi. A rhaid i mi a mynd am ddigwydd y sgarfa. Rwy'n mynd o marw yn y byd. Rwy'n hoffi os o hyn yn iach, pwy yw'r rei sy'n mynd yn trwy a bod yn bach o neu. A masw a masw ei gynnar Wel, dwi fel, dwi'n bolon yma. Ar os ti'n deud bod pan, mae'n Logen yn neud o! Amser reit i cyfeiryd i helpu datrys y problemau. Diolch heddiw cefnogi a pwyntio. Dwi'n glwed i roi heidi. Thank you. nac ymddangos ar y sioe arbennig. Mi roi i filwyr o gwmpas y neuadd i gyd i wneud yn siŵr na fedr Tracy gael o fewn 10 milltir y lle. Dyna ni, Merched, rydych chi'n rhy hŷn gyda gymeriadau talaith Maryland ac ewch chi staff llywodraethwr ei hun. Y llywodraeth, wir, o milad annwyl, mae'n talu gael gwleidydd yn eich poced. Rwan, os yw'ch chi'ch dwy dynes o esgusodi, mae gen i sioe arbennig i'w gynhyrchu. Doeddwn i rioed yma. Digwyddodd hyn ddim. O Tracy, unrhyw neges i Linc? Rhan neges ar fy ngwefusau. A mynd yn siŵr ei bosio hi mlaen. Hwyl fawr, bolty morons. Dda gen i mo ohonyn nhw! Dawch yn iawn, Mrs T. Jill, mae llawer o profiad rwan. Mae gennych chi ymwelydd a'r arian bel wedi'i dalu. O, wel, Dwi wedi talu'r bel! Wilbur, o sut? Hawdd iawn, College Morgais ar y cwrs ha. O Wilbur, lle nath dy fywyd di? Chi'ch ddwy fy mywyd i. Bel i bawb, bel i'r tŷ, a chi'n rhydd. Mae tyrfod y bobl clyn. Helo, ma mama, a chi'n gwyn. Gwell i ni brysio. Da, da, fel di washi. Da ni'n cadw'r corddwr crwn yma'n clinc. Ond dwi wedi dalu am bawb. Cedwir Tracy Turnblad dan glo heb ddechreuau. Caiff ei symud i gellu ni a'i chadw yno hyd o'n ei nodir yn wahanol gan y llywodraethwr ei hun. So there! Rwy'n gadael ar fy merch i. Mae'n iawn, Dad. Fedrwn nhw ddim mwynhau dwi yma byth, a beth bynnag. Mae gen i lot o bethau i feddwl amdanyn nhw. Well i mi wneud hyn yma'n pell i ddim. Dewch. Gawn ni'n lles i Tracy fan hyn. Cyffwrdd â ni y blewyn ar y merchi! Ar y gallu gweld i chdi neu i wneud ni anghofio! O, o, ar ben fy hun, yn rhys fy hun, ti sy'n calon i. Bore ma bywyd yn felys a phopeth yn braf, chi'n rhaid mi chal, fy mam yn dweud brad. Oh, Wilbur, fan yn foment sbarnu'r boi iawn. Cymer bwys, cariad bach. A dydy Hallmark ddim yn gwneud cardiau i un ohonyn nhw. Fedri di ddim poeni am pobl yn galw ti'n enw? Faint o gweithio pobl yn galw fi'n Honco, a dwi'n dweud ie, Honco boss. A dweud y gwir, mae gen i'n union peth i Tracy fan hyn. Safon ôl! O ie! Efo ti, ti! Be ti'n meddwl? Gael yn slick. Sut mae hwn fod i helpu Tracy ni? O, ni wedi gweld. O, gwrs! Chdi di'r un sydd o gweledigaeth sy'n ennill y byd. Tracy di'r eilydd ifanc sy'n ailwampio'r byd. Na, beth dwi. Do gen i fy reid hefyd si. O'n i'n ar lle yn mis ar byd. Ti'n cofio? Mi oedd y ti'n dda, efo. Oedd. Oedd. A fan sy'n fyny. 20 mlynedd yn ddiweddarach i dal i olchi a slwrio dillad i bobl eraill. Iawn, rhaid di, Wilbur. Mae fe wedi mynd am bod. Mi oedd llawer o sapiau gwyrdd hanner llawn. Dim sy'n neb. Lol, botas. Ti mor slick a slicky. Pan dwi'n gweld ti ma, sioc dy dan o'n ysgwydd. Wilbur! Seil sydd yn newid mewn cryfder neu wendid, ond edna di newid wyt ti. Sgetsia sy'n fyrrach, fis cwrw yn drytach, rhaid neb newid rhywbeth sy'n ffri. Rwyt ti yn union fel hen gaws, aeddfed i wrth mynd yn hen. Mynd ysgol dos o anwyddes, efallai wneud ond gadael iddo fynd roedd rhaid wrthwynebus a phawb yn ddwythodus, ond ni wnaeth gytuno ar hyn. Am oesel y fflam, a dwi'n cael cam, nid i godi nghalon i. Trwy jyst o feiant, o leia mae'r faint o ddiwrnod arall efo ti. Nei di byth bythoedd heneiddio, i newid wyt ti. Mae'r hen fyd ma'n troi, gwleidyddion yn ffoi. Ond Wilbur, dyna hefyd at ti. Sew gwallt ar y ngair, hynwall i fel tas wain, ond canol fy nghyrls am ei di. Sy'n am i fel hen wir cariad, hen wir fyddai'n gofio o hyd. Wrth olewi, dau i ôl i'n cariad, fe ddadlwn ni ei bod yma i gyd. Os golli dy wallt, cyn hir, fydd am gwallt ar ôl. Fe brynwn ni wallt, a fydd neb yn dall ei defnyddiad di. Ie, lawr! Elon Musk in love, a Frank Sinatra, Don Besant ti gyd maes o law. Ond efo Andy mynd efo'r llun, di newid i ti. Erbyn hen ffasiwn, dim ond angen corff bach o bant. Ac ender dy fod yn broblem, gyson yn hen a ffeithio dyfol, felly pobl. Ai, nes i weld a meddwl y gyfres o draw gyd yn gyfres ar hyd. A digon am gweld, digon mi, i ateb i wedyn. Mae'n gen i beth, lle gwrs yn ei beth, a'r yn mas ydy hwn i. Sy'n Di newid wyt ti. Megan y clychau. Ring, ding, ding. Di newid wyt ti. Newid wyt ti. Newid wyt ti. Di newid wyt ti. Tracy! Tracy, lle wyt ti? Fi sy'n ma! Link Larkin, o'r sioe. Link, drop yma! Tracy! O, ti'n gallu gael sylwi fan. Y colleagues yma sy'n edrych. Be ti'n neud ma? O, Tracy, mi ddes i ti hoe pan welis i ti cael dy lusgo i'r carchar. Fedrwn ni'n bwyta, fedrwn ni'n canu, a fedrwn ni'n meddwl hyd yn oed. Yn bwyta? Na, fedrwn. Felly, fi sy'n syth lawr i'r stiwdio i ddeud Mrs Von Tessel na fyddai byth yn neud y rhaglen Hairspray eto. Do! Na. Yn yr mi oedd Mrs Von Tessel yn siarad yn sprinter. O, Tracy, dod i weld Amber fel Scotia Talent i gyd, nid fi. A fi'n meddwl bod fi Amber yn dyn. Fy nefnyddio i wneud fi edrych yn boblogaidd. Dwi'n teimlo real ffŵl. Dyna ddau ohonyn ni. Dwi'n gwybod yn ei llipri fel fi yn ei hogan fel ti, ond... Wel, mae'n sgrifiad y braidd wedi Amber i dan dan draed. Ar ôl i mi enillu fysa'n well i mi fod efo ti. Do fi? Do. Felly fysa ti'n ystyried gwisgo modrwy? Faswn i! Faswn i. O, mae'n hyfryd. Mae gen i fywyd braf, rhieni gwych, fy stafell fy hun, ddwy recordiad, tair siwmper, a thrwydd y dysgu fewn dros dro. Ti'n gwybod beth o'r gogledd? Wel, Chase, mae'n nhw'n stopio ni mewn gael ei. Dim lleol, mae'r seren teledu ifancaf cyfrwng Tracy Turnblad wedi dianc o garchar Merched Baltimore. Cred yr awdurdodau iddi gael cymorth gan y cyn-eilydd Glandig, unwaith ar ddyfodol disglair Link Larkin. Os gwylir nhw, gofynnir i'r cyhoedd gysylltu â'r heddlu, neu os nad oes gwasanaeth ffôn yna saethwch chi law, dyma lun ohonynt. Duw a'n helpa ni mae'r ddinas yn gwallgo. Hon! O fy magu! A Penny! A diolch i'r dref! Mae gad i gweud, mae gariad, mae gad i gweud, mae gariad. Mae gan i mi ddod y hyn adre. Mae'n rhaid i mi achub i wrth yr ast o ddangos sydd ganddi. Paid ag eglur, mi ddall ti eisiau mewn chwinciad pan welis i chi'n dawnsio. A dwi'n sôn lle ddech? Ddim am gariad, mae'n anrheg gan Dduw. Oce, mae mam ddim mynd i ladd beth bynnag. Na, mate, mi ladd chi o. Hei, Mr Cake, mi ges i treat yn y carchar. Da ni'n gwybod, mae'r pob sianel. Wel, digon i wneud, dim ond 24 sgenna ni tan y sioe, a mi fydd o'r deledu cenedlaethol. Pan i gael siawns fel hyn eto, tro ma diolch o helpu Coney a Dad yn y stiwdio. Tracy, ella bas yn dad wedi'n helpu. Mae'n dal sy'n newydd weithio. A dwi'n am y pwy sydd. Rhaid ildio'n hun i'r heddlu yn ôl i'r carchar. Be? Na, Tracy. Ddylswn i wedi meddwl yn gallach cyn dianc. Gall dad colli cwta ha, a Link, gallu ti fynd i'r garchar am be nes ti heno. Dim ond first base gan y taxi beer. A Miss Megakick, da ni wedi bod ar dair sianel newyddion. Dwi eisiau i chi gael eich arestio am warchod troseddol. A Penny? Mi ladd dy fam di. Na, mate, mi ladd thi o. Ylwch, dwi wedi bod yn ymdringu unwaith efo hogan wen ma. Dwi'm yn mynd eto. Dwi'n cytuno. A fe bynnag, da ni wedi trio unwaith, a nath o'n gweithio na fo. Sioma, dwi wedi ddim ffladio'r ffordd mam a merch. Mi ddwedodd Mrs Fontas fod byddai milwyr arfog tu allan i'r neuadd. Efo arfau, bosib i rywun cael ei saethu. Ac i be? Er mwyn i ni ddawnsio ar ryw sioe? Nid fynd. Dydodd neb y bydde hyn yn hawdd. Os mae rhywbeth werth i'w fam o'r ffwcio amdano. Tracy, tan ddechreuais ti hyn i gyd? Er mwyn dawnsio ar y teledu? Er mwyn cael yr hogyn? Nage, bron i mi ei golli o. Er mwyn bod yn enwog. Nage wir, meddwl ydw i bod hi'n hurt na allu ddawnsio am gilydd. Felly ti wedi trio unwaith, a di methu. Cyfal bonca dyn y garreg, blant, ni chi fydd gyntaf i drio, a ni chi fydd yr ola. Ond tra bod chwith dal yn fy mron, mi fyddai dal i drio tan i rywun dod i glywed. Dwi'n bod yn curo yn y drws fel lawer i chi. Drws, drws ffrynt. Love. Basta, cerddoriaeth ac astudiaethau ethnig. A mi hoffwn i wneud rhywbeth arall. Mae'n swyddogol bod Sioe Corny Collins o hyn ymlaen yn hollol integredig. Bendigedig! Mae'r bos yn chwyrnig, mae'r gwlad i gyd yn gwylio. Iawn, y llywodraeth ar hyn o. Mae'n mwynhau sioe gymaint, mae'n rhoi pardwn i Tracy. A hefyd, ysgoloriaeth cawn i Coleg Cymunedol Rhyl! Yes! Rwy'n prynu bach o'i besrwydd. Fel ma, Rhyl. Ydw i? Ydw, mi ydw i. Mae Ultra Dodge ar fin lansio cynnyrch newydd sbon, a dwi eisiau ddynes yma i arwain yr ymgyrch. Wn i ddim be i ddweud. Mae'n dod gyda char, swyddfeydd a chyflog helaeth. Wn i ddim be i ddweud. Fel mae Bon Tresol, da chi'n difrwy bennydd newydd ar Ultra Glow, y cynnyrch harddwch i'w ragydd lliw. Wn i ddim be i ddweud. Hefyd, dwi'n meddwl dwi'n cael rhyw gytundeb recordio i chi chi'ch dau. Mae America eisiau clywed chi'ch dau yn canu can newydd sbon ni. O na, na! Rho fy merch nôl! Dwi'n gwybod yma! Nes i weld tra'r teledu! Anna. O, hei! Dwi am yn nabod di. Dwi'n hogan fel, mam! O, a ti'n edrych mor hapus. Fedra i ddim deud bod gyda fi siod. Os mae'r bachgen bach di dal mas i'r gyd ti'n mor hapus, sut ydych chi'n wynebu? O, so wedi dweud, os na'n byd tebyg. Tracy, os yna'n angen saith i fod, dwi'n angen llwyddo. Wel, dydyn ni ddim eisiau ti grifo di, ydyn ni? Cyn i mi chwdu, os na fi ddod i fewn drwy'r drws ffrynt, be ddiawl sy'n yn hwnna? Fy nghampau, siwi, gael nos o hwnna. Ar y ffwrdd, Mr T. Hwn yn fath yw joc mwyaf noson. Tanya! Swn i ddim am y siaman o'r. Mi lwy hwnni! Dawn ni adeiladu cenedlaethol! Teledu cenedlaethol! America, nes i on. Ni cewn atal a hapusrwydd drwy